ka siin asetusi muud või ütleme mängijad on pandud uutesse positsioonidele, et vaatame, kuidas siis Levadia vastu neil see esimene nii-öelda linnuke õnnestub. Mängivad hästi, mängivad Roosnup on väravate liikumas täitsa üksi, Kolomoets liigub samuti ja saab, lööb mööda Roosnup ja 1-0. Kolmas minut ja juba 1-0 ära ja no see on Transile, no külm dusch oleks tänases ilmas, ütleme, väga positiivne. Sobilik. Väga sobilik, aga jah. See on ütleme, võibolla jah, veel kuuma leili veel peale siia, et kohe algusest nüüd kolmandal minutil ja eelselt plaane jääda sealt esikuuikust välja ja mängida oluliselt tagasihoidlikumate kohtade peale, kui nüüd hästi purjetab siin Tom Karaa. Ja hea löök ja viik! Suurepärane palli tabamine pool põrkest ja 1-1 on tablool. Sakar Liuka tuli ja pani siukse pommi, et ma siin rahulikus sellises pühapäevases jutu. Aga väga hea nii-öelda teine laine. Sakar Liuka tuli järgi, kui Tom Karaa. Teine tabamus. Ja väga hästi, jälle kahe kaitse vastu mängib Tom Karaa ennast vabaks. Hea sööd ka selja taha. Ja nüüd on tühi värav ees. Tühi värav ja 2-1. No nii. Ja nüüd siin peab küll Levadia ainult endale otsa vaatama. See, mis seal Podoljušin, kes oli esimene päikse piste ilmingiga juhul, jooksis mehel juhe täiesti kokku ja andis selle palli Joffrile täiesti tühjalt. No seal oli väga hea sööd Tom Karaa poolt. Jõuab Levadia poolele ja nüüd ära vahetus ka. Ja Narva mängijad kiiret no, juhu. Tuleb läbi ja vaatab, kas tuleb. Ja tuleb! Ja tuleb! 3-1! 15 minutit ja natuke peale mängitud ja Trans on siin pööranud ikka väga šokeeriva alguse. No täiesti siukseks unistuste mänguks siin Levadia vastu, kui juba veerand tunni järgi kolm korda. Artur Kotenko peab oma selja tagant peale Kolomoets palli mängus. Kruglovilt hea pall kasti, aga Savenkov on kõige kõrgemal. Jürgenson pommitab ja nüüd on pall väravas. Ja loi ei ole sulu seisu, Manucho. Oli õigel ajal õiges kohas ja 3-2 numbrid muutuvad tablool päris kiiresti. 29 minutit, 30 minutit mängitud, 5 väravat löödud. Ja tundus just kui, et see olukord oli seal läbi ja jäi seal... Ja et seal oli oma vahel nii-öelda kommunikatsiooni probleem, aga nüüd on siin... Ja tundub, et Novruusov on seal... Ja siin Jürgenson nõuab õigust ja... Saadetakse küll... Ja tuleb taskust ja punane kaart otse, punane, no. Millest on muidugi mängu mõttes väga, väga kahju, just arvestades Transi. Aga no see olukord ilmselt, mida me õige pea kordusest näeme siin, mitte et kuidagi õigustaks seda viga. Liigub keskele. Pall sinna ette Kalamoetsile ka ja... Murga löök. Ei. Ai, ja määrataksegi penalti. Kas tõesti? Ei, no siin ei saanudki aru, et kes see... Nüüd on aru saamatu, jah. Eks siis peab vaatama, aga... Taktikal juhul paistis, aga... Markus Jürgenson igal juhul 66 minut. Ja lööb ära, viigistab seisu 3-3 peale. Ja nüüd muidugi Transil läheb keeruliseks, et enam ise lüüa... Noh, võimalus on, aga igal juhul Levadia on saanud hetkel oma tahtmise. Läheb üle mängijatele ja närvilisus läheb üle mängijatele ja Kando pühaseb jooksma nüüd. Ivan Jušin andis talle palli ette, vaatame kas üks ühele, kas pääseb Kando löögile, kerib keskele, tuleb ära ja tuleb 4-3 ja oi kui valusalt karistab Levadia. 3 minutit möödas penaltist ja vahetuses sekkunud Kando siin. Viib Levadia 69. minutil 4-3 juhtima ja... Ja Narva olukord vajub järjest nukramatesse värvidesse. Ja õigustab oma väljakule panekut. Aga jällegi, Tom Karaa, 2-3 mängija vahelt poeb läbi. Deja vu täielik praegu. No nii! Ja tuleb! Ja tuleb! Ja 4-4! 4-4! Joffre lööb tänava teise värava 82. minutil ja... Ja no see Tom Karaa imeline palli hoidmine läbi tuleks seal ja Levadia passiivsus kaitses andis ikkagi valusalt, maksis neile kätte ja Kotenko sõrmede vahelt palli. Väravast läbi, Vaikla oli positsioonist võibolla natuke väljas ja nüüd on kõik. Ja kõik. Nüüd on tõesti kõik. No täielik tulevärk Narvas tänapäeval 4-4, nagu te näete, võite siin ise lugeda, kes need väravaid...